Fabus, ad teqqimem i wass-agi, i tṣebḥit-agi, teɛyam si Muḥerrem 1437 hijri, 22 situber 2015, akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ara d-yilin i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Lxir, merḥba a Ccix. Lɛafiya, bismillah. Lxir i wid-nni i ɣ-d-isellen, zemren ad d-siwlen ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 40, ɣef lmujin n Ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad d-seqsin ɣef temsal i ten-yeɛnan. Meqbel ad naweḍ ɣer yiseqsiyen-nwen, ad nuɣal akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ɣef tɛacurt, tikkelt iɛeddan i d-nenna ad d-nawi awal ɣef tɛacurt, tella di leɛwayed-nneɣ, u tekcem akkagi di leɛwayed ar ɣer-nneɣ, d acu ad d-tiniḍ ɣef tɛacurt, abeɛda wid yebɣan akkagi ad uẓumen, d acu d lḥikma daɣenni n tɛacurt? Akka, saḥit a Racida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Ncallah, awal n ṣṣeḥ i d-icudden ar tɛacurt, d amezwaru, ayen i d-yusan di laḥadit, ulac deg wawal n Ṛebbi ala aggur, aggur yella, أشهر الحرم, xaṭer aql-aneɣ deg uggur, yeɛni, mu neqqar ccehr lmuḥerrem, wagi ansa yebda leḥsab inselmen, Muḥerrem, d aggur amezwaru. Waggur-agi amezwaru yesɛa, yettas-d taɛacurt, yeɛni taɛacurt semman-as Ɛacura, axaṭer ɛacir s taɛrabt d ass wis 10, wis 10, akka i neqqar, ass wis 10, ɣef wagi yettwasemma Ɛacura. Wagi d amezwaru, ilaq ad t-nissin. Lamer i d-yusan ɣef Nnbi ucbiḥ, yella Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettuẓam Ɛacura uqbel ad d-ifreḍ fell-as ccehr Remḍan. Yella di Mekka, mi yella di Mekka Lmukerrama, uqbel ad ihajer ar Lmadina, yella yettuẓum Ɛacura, yella ccɣel d lwaǧeb, d lferḍ, d lferḍ, yettuẓum-it, llan ṣṣuḥaba tani yettuẓumen-t. Asmi yefreḍ Rebbi fell-as aggur n Remḍan, ccehr Ramaḍan, mi iruḥ ar Lmadina, xaṭer-nni Remḍan yefreḍ-it-id Rebbi deg useggas wis sin n lhijra, mi ihuǧer Nnbi ucbiḥ, yufa ula uqbel ad yefreḍ Rebbi, ttuẓumen-t tani Iwdayen, Iwdayen llan ttuẓumen di Lmadina Lmunawwara. Idan, ass n Ɛacura, ass n, yeɛni, mu neqqar 10 n wass wis, aggur n Muḥerrem, ass-agi, iseqsa, yeɛni, Lyahud, la communauté juive, i yellan tettidir di Lmadina, ayen tettuẓumem ass-a, nnan-as, ass-a i d-isellek Rebbi Banu Isṛayil, agdud, yeɛni, c'est tout un peuple, un peuple israélite, yeɛni, ini-as, isellek-it-id Rebbi s Ferɛun. Ferɛun i yellan di Maṣer, yella yetɛedday ɣef leɛraḍ, ineqq igerdan, tilawin, irgazen. Rebbi issenger-it, ikkes-it akkinna, yehlek-it Rebbi subḥanu, amek i neẓra, yečča-t lebḥer, mbeɛd yeḍqer-it-id, i wakken ad tili d laya, yeɛni, s lqedra n Rebbi. Lqedra n Rebbi subḥanu. Ass-nni, nnan-as, ass-nni nettuẓum-it, i wakken ad necker Rebbi. Yenna-yasen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula d nekkini, wagi d ayen yelhan i txeddmem, ula d nekk ad t-xedmeɣ. Bac twaliḍ belli ddin ma yella ixeddem yiwen ayen yelhan, ama d awday, ama d amasiḥi, ula d nekkni, yenna-yas, أنا أحق بموسى منكم. Nekk i yesɛan, yeɛni, yiwen azrif-a, d lḥeqq fell-i, i wakken ad t-uẓumeɣ. Yuẓum-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yuẓum-it, yeɛni, ikemmel, ama d-nini, ikemmel yettuẓum-it, akkenni, ussan imezwura, ccuhur imezwura, yeggur, asmi d-ifreḍ Rebbi, amek i d-nniɣ, ass n ccehr Ramaḍan, yuɣal yettuẓum-it, yettaǧǧa-t. Yenna-yasen-d, yella même d yiwen lḥadit, إن عاشوراء يوم من أيام الله, taɛacurt d ass n ussan n Rebbi, فمن شاء صامه, win yebɣan ad t-yuẓam, ad t-yuẓam, ومن شاء تركه, win yebɣan ad t-yeǧǧ, ad t-yeǧǧ, ce n'est pas une obligation. Mačči d lferḍ, mačči d lferḍ. Illa anda yeqqar-asen, صوموا يوم عاشوراء, uẓumet yawm Ɛacura, axaṭer yesɛa azal ar Rebbi subḥanu. Akka, yeɛni, yella yettuẓum-it Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Asmi qrib Rebbi, yeɛni, ad yawi ṛṛuḥ n Nnbi ucbiḥ, ussan ineggura i d-qqaren inselmen, qqaren-d belli Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen, ukan ad qqimeɣ ad ɛiceɣ ar qabel, ad rnuɣ ad uẓameɣ yiwwas uqbel-is. Huwa mu neqqar Tasuɛa, ass-a. Am ass-a, d Tasuɛa. Ass wis 9 n, yeɛni, n Muḥerrem. Wagi mu neqqar Tasuɛa. Ini-as ma yella ɛaceɣ, idireɣ ar useggas ad ileḥḥun, ad rnuɣ ad uẓumeɣ ula d yiwwas uqbel-is. Walakin lḥayat-ines ukli Nnbi ucbiḥ yettuẓum Ɛacura. Bac ad iẓer yiwen, d taɛacurt, taɛacurt idan, aseggas-agi ad d-yeɣli d azekka, d ass n ssebt, ncallah, i wakken ad uẓamen inselmen. Wagi a Racida, yeɛni, mi ḥayt d amezruy, yeɛni tarix-ines. Ama lajer i yesɛa, wagi d lḥadit i d-yewwi Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yasen, إن يوم عاشوراء يكفر الله فيه, yenna-yasen, سنة ماضية. أحتسب على الله أن يكفر السنة قبله. Yeɛni Ṛebbi yettsemmiḥ ddnub imecṭaḥ, imecṭaḥ, ad d-npréciser, umur imecṭaḥ i yexdem yiwen, timecṭaḥ akkagi kulli, ama d awal n dir, ama iwala tamuɣli, ama kada, ama yeddem ḥaǧa, ama umur akkagi i yexdem yiwen, icceḍ, الأخطاء، كل بني آدم خطاء, yenna-yasen, yawm Ɛacura, Ṛebbi yettsemmiḥ aseggas n ddnub, n sseyyi'at, Ṛebbi yettsemmiḥ-itent. Akka i d-yusa idan min ḥayt lajer-ines. U nekkni tenniḍ-d tani yuɣal icudd ar leɛwayed-nneɣ. Ɛacura icudd, nuɣal yeɛni nettaǧǧa ula amek i qqaren cwiya n uksum n lɛid ar tɛacurt. Armi uɣalen qqaren ttɛecciren, tinna d ḥaǧa nniḍen, walakin la ayen i d-cudden-t-id si lɛid, armi qqaren waqila yusa-d deg yiwen akkagi n lemtel, qqim a tɛacurt ar lɛid amezlu sin. Yeɛni akka yella akka awal akkagi, yeɛni fkan-as azal-is di tmeẓlit, di ar Leqbayel, di leɛwayed-nsen, u rnan cudden ar ɣur-s, amek i d-terniḍ awal, aɛeccer, yeɛni mu neqqar zzakat, ṣṣadaqa, ssufuɣen-t deg wass, yeɛni ifazen, yeɛni, وهو يوم عاشوراء. D wagi irkul, yeɛni, newwi-d awal ɣef Ɛacura. Tanemmirt, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Wagi d awal i d-tenniḍ ɣef tɛacurt, wid yebɣan nniḍ ad uẓumen, akka d-tenniḍ, ass-agi, ad rnun azekka, neɣ win yuẓamen daɣen i tɛacurt ad ikemmel azekka-yin, neɣ ala? Akka. Akka, ɣer ttemseqsan yimdanen. Tura win yuẓamen ara, lmuhim ad yuẓam Ɛacura. Akka. Ɛacura d ass n ssebt, azekka ad t-yuẓam yiwen. Tura ma yuẓam ass-agi yelha, ma yuẓam ara ass-agi ad yuẓam azekka, ma yebɣa ad yernu mbeɛd yiwen ass mbeɛd, winna ma yebɣa. Tanemmirt. Nesɛa asiwel ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Lxir. Lxir a gma. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad neṭṭef isawal-nwen srid akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Nesɛa yid-neɣ gma-tneɣ Ɛli, lxir. Lxir. Wagi d-steqsaɣ kan Ccix. Anɛam, aql-ik-id yid-s. Ɣef leɛcur, ma yesɛa yiwen idrimen di la banque, par exemple, déjà yekkes fell-asen leɛcur, bon, il les a pas utilisés, ur ten-yessexdem ara, qqimen kan akken yidrimen-nni, est-ce que mi d-tewweḍ tɛacurt une seconde fois, ilaq ad tekkes fell-asen? À chaque fois, ma yili, ma yedépassi 40 millions neɣ acḥal akken, est-ce que ilaq ad yekkes fell-asen? Hata usteqsi-inu. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa asiwel nniḍen, Linda. Lxir a Linda. Axir fell-awen. Merḥba yes-m. Merbuḥ tɛacurt-nwen. Ncallah. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix ɣef lḥemmam-agi ttruḥun akk temɣarin, akk les ṣaliḥin, qqaren-as lḥemmam ṣaliḥin. Est-ce que yeǧǧuz neɣ yeǧǧuz ara? Xaṭer ɣur-i tamɣart n setti, chaque ma d-yaweḍ usemmiḍ, truḥ ad teqqim dinna ssmana, 15 yum. Mbeɛd taggara-agi qqaren-as-id ur yelha ara, d leḥram. Tura bɣiɣ ad d-waliɣ ṛṛay n Ccix ṣaḥi. Anɛam, yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ɣer ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, nesɛa dima iseqsiyen-nwen. Iseqsi nniḍen, Rezqi. Lxir. Allô? Lxir a Rezqi, merḥba yes-k. Lxir, ça va? Merḥba. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix. Anɛam, yerbeḥ. Bɣiɣ ad steqsiɣ, lmeks d leḥram? Acu d-tenniḍ? Lmeks, lmeks. Lmeks. Anɛam, anɛam, ad d-yerr ɣef useqsi-inek. D wagi kan i d aseqsi? D leḥram, en plus de ça, acu la différence i yellan entre lmeks akked loyer, par exemple? Parce que presque kif kif. Yerbeḥ. Yerbeḥ, yefhem-d aseqsi-inek. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit n ddin i d-yettuɣalen ar ɣur-wen yal ttiɛad, yal lǧemɛa, si 11 arma d ttnaṣfa n wass, yal lawan-agi, iwakken ad d-testeqsim Ccix Ɛebderreḥman Burbiya i yellan yid-neɣ. Nesɛa Ǧamila yid-neɣ. Lxir a Ǧamila. Lxir, lxir lɛafiya. Merḥba yes-m. Lxir fell-awen, lxir Ccix. Lxir lɛafiya, lxir fell-awen, lxir. Lxir. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ si Ɛacur, yemma ṣṣbeḥ-agi teɛreq. Teɛreq, tuẓam teɛreq. Tama, tečča akken cwiṭaḥ n ccips, taqciṭ amecṭaḥ i s-igan s imi. Est-ce que tkemmel Remḍan? Niɣ ad tɛawed lɛacir u lḥadi ɛacer? Maɛlic, am d-isel, hḍer-itt. Ǧamila, wagi, yeɛni, bac ur nettɛeṭṭil ara fell-as, ṣṣawm-ines iṣeḥḥa, iṣeḥḥa, ad tkemmel-it, ncallah, ad tkemmel-it. Ncallah. Ṣaḥḥit a Ccix, ṣaḥḥit, aman. Tanemmirt. Nesɛa Ḍawiya yid-neɣ, lxir. Alu, lxir fell-awen. Merḥba yes-m a Ḍawiya. Tesɛiḍ aseqsi? Lxir a Ccix. Lxir, lɛafiya, lxir. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ, comme atan taɛacurt, bɣiɣ ad ẓreɣ, bon, bien sûr, ilaq ad ɛacreɣ, lameɛna ayen akka sɛiɣ nekkini d idrimen, soi-disant, donc heggiɣ-ten, yella wacu sɛiɣ d projet, ilaq, bon, ttṛaǧuɣ kan bac ad ten-fkeɣ. Ur sɛiɣ ara axxam, donc aql-i ccɣel semdeɣ-ten i wannect-nni. Bɣiɣ kan ad ẓreɣ, puisque atan akka tennam ilaq ma iɛedda useggas, ilaq ad ɛacreɣ fell-asen. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma ilaq neɣ puisque atan ttwalaseɣ-ten i wannect-nni, voilà, amek i ilaq réellement, voilà. En tout cas, la somme-agi, ɛla kulli ḥal, sɛiɣ kan lqis-in ara xelfeɣ i uxxam-agi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ṣaḥḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Qqim-d yid-neɣ, ad tesleḍ i tiririt, srid s ttawil n ṛṛadyu. Nesɛa Nadia yid-neɣ, ɣer lxir a Nadia. Ɣer lxir, ɣer lxir fell-awen, ɣer lxir a ccix. Ma ulac aɣilif, bɣiɣ ad steqsiɣ, sɛiɣ asteqsi ɣef wayen yeɛnan ṣṣadaqa. Ma ayen yeɛnan d llebsa neɣ d idrimen, neɣ est-ce que ma tefkiḍ ḥaǧa-nni, est-ce que tzemreḍ ad d-tiniḍ tagi ad tt-ṣeddqeɣ, ad tiniḍ ad tt-ṣeddqeɣ ɣef laxert-im, am akka ad d-tiniḍ ṣeddqeɣ tagi ad tt-ṣeddqeɣ ɣef laxert-iw. Lḥaǧa tis snat, ɣef wayen yeɛnan lxiyana zzawǧiya, est-ce que تعتبر من الكبائر أم لا؟ Yerbeḥ. Ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt. Ad nkemmel dima yid-wen, ad nernu asiwel nniḍen meqbel ad nuɣal ɣer tririt srid ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, asiwel nniḍen. Anɛam, ɣer lxir, ɣer lxir a weltma. Ɣer lxir fell-awen, ɣer lxir a ccix. Merḥba. Sɛiɣ yiwen usteqsi f zzakat, bɣiɣ ad ẓreɣ arraw-ik ma ɛlamen zzayet, ma yewjed, mazal-iten qqaren, ma yewjed ad fken zzakat seg wayen sɛan di la banque. Voilà. Yerbeḥ. Ṣaḥḥit. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt, tanemmirt a weltma. Ad nebdu di tiririt ɣer iseqsiyen, ar deqqal ad nezzi ɣer isawalen-nwen. Mazal-iken dima yid-neɣ di tedwilt n tcerɛit n ddin, d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa taṣebḥit ɣef lmawji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. Ccix Ɛebderreḥman Burbya, nebdu waqila di tiririt ɣef iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi. Sɛali. Amezwaru ɣef leɛcur. Leɛcur. Ɣef leɛcur. Cudden-d aṭas ar tɛacurt. Aṭas, walakin akka, ilaq, yelha ma yella steqsayen-d ɣef kiki, ama ɣef tɛacurt, ama ɣef leɛcur, ama ɣef zzakat, ama ɣef ṣṣadaqa. Amezwaru, tenna-d zzakat-agi, Semmeḥ-iyi, gezmeɣ-ak awal, maɛlic. Nruḥ ar Faziya. Faziya, ɣer lxir. Alo, lxir, lxir a ccix. Alo, lxir fell-awen. Lxir. Naɛam. Yerbeḥ. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef zzwaǧ. Naɛam. Yebɣa-yi yiwen, ugareɣ 10 snin. Est-ce que iḥell-iyi ad t-aɣeɣ neɣ ala? Yerbeḥ. Qqim-d yid-neɣ a weltma. Yerbeḥ, nessaram ar deqqal ad tesleḍ i tririt, akka ad d-nini ccix, ad nuɣal ɣer tririt, ɣer isawalen i d aɣ-d-iwwḍen, qbel ad nezzi daɣen ɣer-sen, ad sen-iniɣ, ncallah ad nessiweḍ ad nesɛeddi isawalen-nwen. Ncallah. Wagi yenna-d, ma yella yal aseggas ad nettzekki, ad nettɛeccir, ula ma yella idrimen-nni qqimen akken. Ad nefk lemtel bac ad yefhem win aɣ-d-yettmeḥsisen. Yiwen, matalan, yesɛa 100 imelyunen, 100 imelyunen, yeǧǧa-ten akka, ad d-yas aseggas, atan iɛedda fell-asen aseggas, ad isuffeɣ leɛcur. Atan isuffeɣ le première année, aseggas amezwaru. Ad d-yas aseggas wis sin, atan uɣalen ad d-nini 90 imelyunen, neɣ 98 imelyunen u cwiya, yak akka. Lmuhim, askiba nniṣab, nniṣab d atan di 39 melyun u 525 alef, yeɛni ad d-nini 40 melyun, neɣ 39 millions et quelques. Acku ad yernu ad izekki, ad yernu ad izekki, aseggas wis sin. Ad yernu wayeḍ, tnadi 80 melyun, neɣ sin tlata iseggasen. Ad yernu ad izekki. Akkenni, ɣef wagi qqaren lfuqaha, imusnawen, qqaren-d leɛcur isett idrimen. الزكاة تأكل المال. Axaṭer Ṛebbi yebɣa ara ad qqimen idrimen, justement, akka. Axaṭer yettuɣal d lkenz. U lkenz yenha Ṛebbi fell-as. Ilaq ad ttwaxedmen. Il faut les investir. Ilaq ad ten-teskecmeḍ di lḥaǧa, ilaq, sinon, ma yeqqim akka, ad ten-tečč zzakat. Zzakat ad tečč, alamma acḥal d-taweḍ, alamma yewweḍ-d ar nniṣab, alamma yuɣal winna ccɣel nezmer ad nini d ameɣbun, d lfaqir, wa huwa, c'est le seuil. C'est le seuil umi neqqar nekkni nniṣab. Wa nniṣab-agi, atan tura amek i d-nenna, arrondi 40 millions. Ddaw n 40 millions ad yebdu ad yeḥbes zzakat, ur tezki ara. Ma sufella ad tezki. Ad d-yili yiwen useqsi dagi, wid akkagi ur nettezki ara, yesɛa idrimen acḥal n snin, ad nini d amerkanti ameqqran, ur yeẓri akk tella zzakat, amek ara yexdem, Wagi, lka-agi ad d-ijmeɛ, ad d-ijbez, amek i d-qqaren akkagi tura imusnawen, iseggasen anda yewweḍ nniṣab-ines, ad d-nini amzun matalan di les années 80, par exemple, yella 6 imelyunen, eh ben, ad d-ijbed si les années 80, 6 imelyunen, syenna ad yebdu kul aseggas ad d-iḥseb acḥal i ilaqen ad isuffeɣ, alamma yewweḍ ɣer useggas-agi anda akka aql-aneɣ. Ɣef annect-agi, kul aseggas, zzakat ilaq ad tt-isuffeɣ, yeɛni bab-is, win yesɛan idrimen, ad isuffeɣ leɛcur-agi, ce n'est pas aṭas axaṭer, ilaq ad nefhem akka. Mačči aṭas, 100 milyun ad tsuffeɣ 2 millions et demi. C'est 2,5%. 2,5% mačči aṭas. Ilaq ad D amur imeɣban. D amur imeɣban en plus, ha? Yeqqar-as Rebbi ḥaq, ḥaq, aṭas n layat ad d-yini, wagi ḥaq lissa'ili wal meḥrum. D lḥeqq, d azrif i ssa'il, win akka i d-issutren, neɣ win ur yesɛan ara, neɣ imeɣban, neɣ igujilen, neɣ tuǧǧal, neɣ, yeɛni, wagi ilaq ad nefhem akka. Donc, wagi aseqsi-ines atan iban, kul aseggas, yal aseggas ad ittzekki alamma yewweḍ-d ar nniṣab. Ama ɣef ayɣer Rebbi sebḥanu yefka-d idrimen i wakken ad ttwaxedmen, i wakken ad ten-yessexdem, i wakken ad ten-yinvesti yiwen, i wakken ad yaɣ lḥaǧa s yes-sen, neɣ ad ten-yefk i yiwen i yessen, neɣ ad icarek, ad yexdem ccarika, neɣ ila, ainsi de suite. Ilaq ad qqimen akkagi. Voilà. Wagi d tiririt fell usteqsi-agi-ines. Nesɛa asteqsi nniḍen, Linda. Linda, tenna-d Ḥmam Ṣaliḥin. Ḥmam Ṣaliḥin tura, d amkan ad iruḥ yiwen ad yesteɛfu dinna, neɣ ad iruḥ ɣef yiɣessan, ad iruḥ, yeɛni wagi d leḥlal iban. Tura ma yella lumuṛ nniḍen, balak yiwen ad iṣer cwiya iman-is kada, wagi d bɣan ad s-d-inin balak, mais je crois wagi ulac deg-s, yeɛni. Ḥmam Ṣaliḥin, aṭas i yettruḥun ar ɣur-sent timɣarin, dɣa yal tudrin akkagi, ttruḥun si zik, akkagi t-id-ǧǧan ttruḥun, qqaren ma truḥ temɣart-agi. Ulac walu, ami ruḥen d ddwa. Acu yellan d leḥram, ur neẓri ara. Ur d-nenni ara, nekni nefhem belli wagi d amkan anda d leḥlal, mačči d lefsad, mačči d ayen ixeṣren, mačči ulac. Ttruḥunt tigad yesɛan ugur. Yesɛan uguren, iɣessan, lehlak, aṭṭan. Ncallah, donc, d lḥaǧa ulac fell-as. Wis tlata, aseqsi n Rezqi. Rezqi. Rezqi yehder ɣef umekkas. Amekkas llan zik imekkasen, meqqar ttinin di ssuqat, di ssuq, ma truḥeḍ ɣer ssuq, ad tafeḍ ttekksen, yeɛni, ayen n medden, ayen qqaren-as amekkas akkagi. Ugad-agi, si zik llan, yeɛni, qqaren-d ula qqara, ula asmi d-yusa ddin, yeqqar-d ula qqar tekkseḍ idrimen i yimdanen bla azrif, bla lḥeqq. Tura ma yelli d lbiɛ, d lbiɛ ucra. Atan wagi fkiɣ-as, yeɛni s rrḍa-inu, s rrḍa. Nekkini yefka-yi-d taɣawsa, nekki fkiɣ-as idrimen. Yewwi idrimen-iw s rriḍa. Rriḍa-agi, donc, ulac deg-s leḥram. Ɣef wacagi yura Rebbi lbayɛ, wa aḥalla Llahu lbayɛa wa ḥerrama rriba. Xaṭer lḥaǧa tefkeḍ s rriḍa-inek, am di lbayɛ d ccira, wagi jaiz cerɛan. Neɣ ad tcerkeḍ akked yiwen, neɣ carikayn, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ana talithu carikayn, yeɛni Rebbi yettbarak ma ilin kra, yeɛni mlalen idrimen-nsen i wakken ad salin kra, yeɛni, n les projets neɣ kada, i wakken ad d-awin lmanfaɛa ama ɣef iman-nsen, ama ɣef tmetti, ama ɣef tmurt. Ma yella yiwen d amekkas, yeɛni ad tekkseḍ, d'ailleurs isem-is d amekkas, yeɛni ad ikkes d ayla n yimdanen bla lḥeqq, wagi ḥram, wagi iban. Ama yenna-d la différence entre wagi akked le loyer, ma tessekruḍ, wagi atan iban-d leḥlal, wagi lkira i s-qqaren, ad tessekruḍ axxam neɣ taḥanut, ad k-d-yefk idrimen, netta ad yawi acu? Lmenfaɛa. Ar imusnawen qqaren-d lkira neɣ liǧara, acu nzenz? Nzenz lmenfaɛa. Yeɛni win yewwi lmenfaɛa, nekk i wwiɣ idrimen. Wagi yettcemcabi ar lbiɛ. Lbiɛ yewwi taɣawsa, ma d lkira yewwi lmenfaɛa, yentafaɛ. Yentafaɛ bicay, ama d axxam, ama d taḥanut. Wagi mačči kifkif, amekkas mačči kifkif, ur s-fkiɣ ara s rrḍa, ulac ccerṭ, kada. Wagi ur iǧuz ara, amekkas ur iǧuz ara. Am tura akkagi ad tafeḍ kra deg ubrid, ad k-yini efk-iyi-d 5000, 10000, kada, ula 5 dqayeq ad truḥeḍ ad testasyuniḍ, kada. Wagi-agi nnuɛ min imekkasen i d-yeffɣen di lweqt-agi, zik llan, wagi-agi ilaq ad xedmen lxedma, ilaq ad tili s rrḍa, ilaq ad tili lmenfaɛa, ilaq ad yili lqanun. Lqanun, ilaq organisé, ilaq, c'est ça, c'est tout ça. Nesɛa Ḍawiya, nnak ɣef zzakat daɣen. Ǧamila, nǧaweb-itt-id. Ǧamila, terriḍ-as ɣef usteqsi-ines ɣef temɣart-nni n yuẓamen, tenna-k ad tkemmel. Ncallah ad ixdem Rebbi. Tenna-d jmeɛ idrimen, yeɛni ulac win yesɛan projet, tura ma ad d-nini win yejmeɛ 20, 30, 40. Wagi atan ur yesɛi ara nniṣab, wagi ur yettezki ara, xaṭer ur yewwiḍ ara 40. Tura ma yella idrimen ur wwiḍen ara ar nniṣab, ad tjemɛem ur wwiḍen ara 40 melyun, 39 melyun, amek d-nenna, u 525 alef. Ur yewwiḍ ara ar nniṣab-agi. Wagi ur yettezki ara. Ma mukan d yebɣa ad iɣer axxam neɣ yebɣa ara, yeǧǧa-ten d lkenz, kada, maɛlic. Alamma d 40 melyun, Maɛlic, eǧǧ-iten. Une fois dépassan 40 milyun, aql-ik tesɛiḍ 70 milyun neɣ 80 milyun i wakken ad taɣeḍ axxam. Wagi llant snat n lḥalat. Lḥala tamezwarut, ma yella yexdem les papiers, yexdem, yesenya, atan ad sen-yefk i yiwen. Wagi xlaṣ, yuɣal yefka-ten, ffɣen s ufus-is. Wagi ur yettzekki ara, xaṭer atan ad sen-id-yawi, walakin kullec yettwasenya, yeɛni, ama d-tiniḍ mazal kan ad sen-yawi. Neɣ ad ten-yekcem lbanka, lbanka ad ten-transférer. Wagi ur yettzekki ara. Mais ma yella mazal, c'est un projet yellan deg uqerruy-is, di lmux, atan ad d-aɣeɣ axxam, wagi ad izekki fell-as. Axaṭer d'abord, ur neẓri ara est-ce que le projet-nni ad yeḍru, ur yeẓri ara lɛebd est-ce que ad iɛic, ur yeẓri ara est-ce que ad yuɣal idrimen ar lwarata, ur yeẓri ara est-ce que ad ibeddel ṛṛay, est-ce que ad ibeddel ṛṛay, a Racida, ass-agi yewwi-d nniya ad yaɣ ṭunubil, azekka ad yuɣal ad yewwi-d nniya ad ibeddel ṛṛay, ad yaɣ axxam. F annect-agi, imusnawen qqaren-d, tant que yiwen ur yexdim ara les papiers, ulac acu yesenya, idrimen-agi, ulac akk tubut, ulac akk ḥaǧa tubut, wagi ad izekki fell-as. Akkagi, ad lǧawab, Nadia, Nadia dima daɣen d ṣṣadaqa, tenna-k ama d llebsa, ama d llebsa, ama d idrimen, terna-d aḥric wis sin, wagi ṣṣadaqa, tenna-d ɣef laxert-ik. Yeɛni tebɣa ad d-tini, i wakken ad tawiḍ lajer. Ma nsemmi neɣ ala? Yeɛni tebɣa ad d-tini, ma akken ad yawi yiwen lajer ma yemmet, yeɛni ad d-yas lajer-agi mbeɛd. Wagi meqqar laxert, xaṭer tella ddunit, tella laxert. Wagi d ṣṣadaqa, ma d-nini ṣṣadaqa ǧariya. Ṣṣadaqa lǧariya, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, ma yella yiwen yebɣa ad yaweḍ lajer, u netta yemmut, u ad yettkemmil akken i lajer, ad iruḥ ad yefk lḥaǧa anda, lǧameɛ matalan, neɣ ad yefk, yeɛni, idrimen i wakken ad ruḥen ad bnun s-sen matalan aɣerbaz, lakul, neɣ ad yeẓẓu ccejra, neɣ ad iruḥ ad yebnu axxam matalan i wigad, yeɛni, imeɣban, neɣ wagi irkelli ad yuɣal d ṣṣadaqa ileḥḥun, ur tḥebbes ara, neɣ yesɛa lbir ad t-yefk i taddart, neɣ ad yexdem abrid i taddart s idrimen-is, win ay ileḥḥun deg ubrid-nni ad yawi lajer, ula ma yemmut. Wagi qqaren-as ṣṣadaqa lǧariya. Ma yella tebɣiḍ ad tzekkiḍ, ad tṣeddqeḍ tura, lḥaǧa akkagi. Win Rebbi ak-marki sur place lḥasana-ines. Yeɛni ur ileḥḥu ara di lajer, ur irennu ara. Tefkiḍ, ur irennu ara winna. Ad tefkiḍ lḥaǧa, taɣawsa, ama d idrimen, ama d llebsa, i yiwen d ameɣbun, Rebbi ak-yefk lḥasanat, ur neẓri ara, yezmer fkiɣ 10, 20, mi markant lḥasanat. Semḥ-iyi ccix, dagi yella wawal-agi aṭas yettuɣal-d ar ɣur-neɣ di teqbaylit, ama d tamɣart, ad k-tini ad t-afeɣ di laxert-iw. Ad ṣeddqeɣ i wakken ad t-afeɣ di laxert-iw, ama d aceṭṭiḍ, ama d lmakla. Iṣeḥḥa awal. Acu i bɣiɣ ad k-d-ini, tenna-k ma ad t-ssufɣeɣ, ad t-id-ini s wawal deg uqemmuc-is, atan wagi ɣef laxert-iw. Maɛlic. Tsemma ad tsemmi ɣef laxert-is. Yeǧuz. Ulac walu deg-s wanect-agi, ulac win ur ixeddmen ara i laxert-is, ulac win ur yettxemmimen ara i yellan d ineslem i laxert-is, yakk ayen ay yexdem lɛebd n lxir, acu yellan deg uqerruy-is, ɣef ay t-ixdem. Axaṭer tella laxert, ixdem-it i laxert-is. D awal, yeɛni, igerrzen, d awal iṣeḥḥan, ulac walu fell-as wagi. Tenna-k-d, gar urgaz d tmeṭṭut, ma d-yili akkagi lxiyana zawǧiya, teɛreḍ. Tura, ama d-nini d lexdeɛ, yeɛni, lexdeɛ, lexdeɛ. Lexdeɛ-agi iḥerrem-it Rebbi, ama gar argaz akked tmeṭṭut-is, ama argaz akked arraw-is, ama arraw-is gar-asen, ama akked yiwen i tcerkeḍ, armi atan yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lxayen-agi yella ikreh-it Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yettsemmiḥ. D'ailleurs, ass-a, mi la yettsemmiḥ yakk i yimdanen, ala lxayen. Lxayen ur s-yettsemmiḥ ara, axaṭer tefkiḍ-as laman, tefkiḍ-as laman, netta yexdeɛ-ik. Donc, axdeɛ-agi ikreh-it ddin n Lislam. Ay axir yiwen as-yini aql-i ɣelḍeɣ kada, Rebbi yettsemmiḥen, yak akka. Rebbi yettsemmiḥen, ma yebɣa ad tsemḥeḍ kečč a lɛebd neɣ d tameṭṭut-ik kada, wagi, Rebbi ɣafur ṛaḥim. Tura, tani ma yili d argaz akked tameṭṭut, ilaq ssmaḥ, yak akka, ilaq ssmaḥ, yiwen yezmer ad d-yuɣal ar ubrid, amek i yezmer ad yecceḍ urgaz, tezmer ad tecceḍ tmeṭṭut, ulac win yezmen ara, ulac win, yeɛni, lkamal lillah. Kullu bani Adam xeṭṭa, yiwen ad isemmeḥ u Rebbi ɣafur ṛaḥim. Nruḥ ar useqsi ɣef zzakat, nek, arrac iqqaren, sɛan idrimen, ma ttzekkiɣ fell-asen neɣ ala? Idrimen, Racid, ama n warrac, ama imɣaren, ama yiwen yesɛan leɛqel, ama ur yesɛi ara, idrimen ma wwḍen nniṣab, wwḍen, yeɛni, azal i d-nenna n 40 milyun, akkagi 39 milyun u ci, ma yella wwḍen annect-agi, ilaq yiwen ad isuffeɣ fell-asen leɛcur. Bla ma nwala bulan-ten neɣ flan neɣ ɛlan. Ɣef wannect-agi ula ma yella ugujil, Rebbi subḥanahu yehder-d ɣef idrimen-ines, yenna-d ma yella agujil, yeɛni yesɛa idrimen, yesɛa idrimen, yenna-d fkem-as ayen i yebɣa, yeɛni ayen i ilaqen, ayen iwalmen, ama d llebsa, ama d leqraya, ur ilaq ara ad ten-tṣerrfem anda ur ilaq ara, yak akka, walakin ama ad d-taweḍ lḥeqq n zzakat, ilaq ad ruḥen ar lfuqara, xaṭer wigad d imeɣban. Tura ma yella wagi atan ur yesɛi ara acu, yezmer yiwen ad d-uɣalen ar ɣur-s, tezmer ad t-tṣerrfeḍ i netta, xaṭer d ameɣbun. Walakin ma yella yesɛa, Kter n nniṣab, iban belli mačči d ameɣbun. Ɣef wannect-agi i d-nenna tura, ddaw n 40 melyun, ulac zakat, ulac leɛcur. Mais ma yella arrac-agi aṭas idrimen i sɛan, ilaq ad tṣuffa leɛcur. Ad iṣuffa yiwen leɛcur fell-asen. Ncallah. Ncallah ad ilint fehment tiririt ɣef useqsi-agi. Nesɛa Fazia, tenna-yi-d tamsalt n zzwaǧ, aṭas-agi i yesɛan. Ad nuɣal ar ɣur-s ar deqqal ad nsel i zwal isallen. Mazal-iken dima yid-neɣ di tedwilt tcerɛit d ddin i d-yettuɣalen ar ɣur-wen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Ad neṭṭef kra isawalen-nwen, a Nadir, ma ulac uɣilif, ad d-nernu kra isawalen, ar deqqal ad nuɣal ɣer useqsi i d-tefka Fazia, ma tebɣa ad d-terreḍ fell-as a Ccix, ɣef zzwaǧ, tenna-yak-d ma yella tamsalt n leɛmer, ma d argaz, d taqcict i yugaren aqcic-nni, ma yella ad d-yili zzwaǧ neɣ ala. Tura, amek i neẓra, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam déjà atan yezweǧ akked Sayyida Xadija. Aṭas, tugar-it, xtalfen cwiya lɛulama hal tara fi lḥaqiqa 20 sna neɣ 25 neɣ 15 sna. Lmuhim, yeɛni ɛeddan, amek i qqaren, ɛeddan 10 iseggasen i tɣelbit. U zzwaǧ, yefka-yasen Rebbi dderya, ɛicen, xedmen axxam, yeɛni yezdigen, rebban dderya-nsen, ulac walu fell-as annect-agi, yeǧǧuz, yeqqim-d kan, ma yella rrḍa, hada ma kan, ma yella rrḍa, tura, yiwen axaṭer ilaq ad ixemmem mliḥ, bac mačči ass-agi yezmer ad yili, ad d-yini, ah, ur ixemmem ara mliḥ, azekka ad k-yini, ah, wa, kan axir, ad yendama. Ilaq yiwen ad iẓer, parce que wagi d nnbi tani. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yezmer ad yili, ad yeǧǧ lumuṛ-agi n ddunit, yeẓra parce que laxert, elle existe vraiment. Ɣef wannect-agi, yeɛni, yeqbel amek s-yehwa yella, leɛmer ad tafeḍ lḥadit, yella nndama, au contraire, yella yettcekkar-itt-id ula asmi temmut, u tella d tamɣart, tɛedda 60 sna, yettcekkar-itt-id, yeqqar-as i Ɛica asmi yezweǧ akked-s, yeqqar-as, ur ufiɣ ara yiwet am Xadiǧa. Bac wagi asmi temmut, yeɛni bac twaliḍ yella yerḍa fell-as ama di ddunit, ama asmi tella temmut. Ɣef wannect-agi ilaq ad isers mliḥ ddehn-is, ma yella d win i ilaqen, neɣ ala, xaṭer wagi mačči d kan d lleɛb, ilaq ad iẓer mliḥ mliḥ. D'ailleurs, tella yiwet teqsiṭ, yiwen yiwwas izweǧ akked yiwet akkagi, meqqret akkagi, tezweǧ déjà, yenna-as, "Kul axi tzewǧeḍ akked yiwet i yesɛan leɛmer qrab-ak, qrab-ak, bac ad yili une complémentarité, bac ad yili lɛeqliya, parce que kif kif, temsefhamem, mačči yebɣa nnbi ucbiḥ ad yezweǧ akked yiwet i izewǧen déjà, neɣ i yesɛan dderya, maɛlic, ulac fell-as. Walakin ilaq yiwen ad iẓer, il y a un petit sacrifice à faire, il faut l'assumer, ilaq yiwen ad iẓer, llan aṭas n lumuṛ, ilaq ad yili iḥemmel-itt, ilaq ad yili iḍeḥḥi fell-as, ilaq, il y a tout ça daxel-is. Ɣur-neɣ, msaɣen tannumi tameṭṭut ad taɣ argaz meqqren, tameṭṭut, Swaswa. D lɛada, walakin, Racida, tagi d lɛada. Tekcem di leɛwayed. D leɛwayed, ulac fell-as. Tannumi ɣur-neɣ. Nekkni lmuhim ad ilin mqaraben cwiya di ddin, ata acu d-yenna, ad ilin mqaraben cwiya. Msefhamen. Hada ma kan kun ad msefhamen mliḥ. Ma yella gar-asen amsefham yella, u yella lferq, maɛlic, ulac fell-as 5 snin, 4 snin, 6 snin, 7 snin, maɛlic. Ncallah. Ad nuɣal ɣer isawalen-nwen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41, dima di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ttuɣalen ɣur-wen yal lǧemɛa si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Ad nuɣal ɣer isawalen-nwen, ad neṭṭef kra isawalen, tzemrem ad tseqsim, ad tfarsem tagnit. Nniɣ-d i wass-agi, nniɣ-d tesɛa si Muḥerrem 1437 hijri, azekka d tacurt di lehna, wen-nini, ncallah d tacurt ad d-yawin aṭas lxir. Nruḥ ɣer Linda. Linda, lxir. Axir. Merḥba yes-m a Linda. Anɛam, nebda nsel. Aql-ikem-id deg ccix. Linda, tuẓameḍ, mbeɛd? Sliɣ-as cwiya ṣṣbeḥ-agi ɣef 5, ẓriɣ ama yewweḍ ṣṣḥur, ama neɣ iɛedda. Ɣef 5. Twalaḍ ssaɛa 5 swaswa? Yella. D ayagi. Ad d-yerr Ccix Burbiya ɣef useqsi-inem, sel-d i tessewwel ṛṛadyu. Mazal dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 44, yilem 26 12 90 41. Nesɛa Yusef, lxir. Axir fell-awen. Merḥba yes-k a gma. Xir, lɛafiya, xir. Seqsiɣ ccix, ma ulac aɣilif. Anɛam, aql-ik-id yid-s, a gma. Safi, kini, ɛla kulli ḥal, ur ttẓallaɣ ara nekkini, ni tameṭṭut-iw. Safi, nnan-iyi-d di Remḍan, zeɛma, ma yettnejmaɛ bnadem deg tmeṭṭut-is, ma ur yettewwec ara, est-ce que yeǧǧuz, nnan-iyi-d ur yeǧǧuz ara ṣṣiyam-is. Yerbeḥ. D ayagi i seqsiɣ. Yerbeḥ. Nesɛa asiwel nniḍen ɣer yilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Axir. Axir fell-awen. Merḥba yes-k. Bɣiɣ ad steqsiɣ kan, c'est-à-dire ccix-nni, ɣef zzakat. Yerbeḥ. Alors, c'est-à-dire, win, par exemple, ixeddmen, mbeɛd, c'est-à-dire, yesɛa iṣurdiyen. Yesɛa iṣurdiyen, lameɛna iṣurdiyen-nni, ccɣel mazal-iten i berra ur d-kcimen ara. Donc, amek zzakat-nsen, c'est-à-dire, yeẓra belli yesɛa lmetlat-nni, par exemple, 100 neɣ acu, mi iṣurdiyen-nni ttwaṭṭfen i berra, ur t-id-kcimen ara, est-ce que, c'est-à-dire, amek tella zzakat-nsen, tɛeṭṭlen iṣurdiyen yeqqamen ɛamayen, aseggas, iɛedda useggas, ɛamayen, neɣ acu? Yerbeḥ, yerbeḥ a gma. Wagi d aseqsi-inek? Ncallah ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu, qqim-d yid-neɣ. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, madame. Merci. Ulac uɣilif. Nesɛa asiwel nniḍen, Taseɛdit, ɛla lxir. Mselxir. Mɛa lxir, mreḥba. Ça va, labas? Ur kem-yuɣ wara, anɛam. Labas, iseqsi fell-ak lxir. Lḥemdullah. Bɣiɣ kan ad kem-id-sseqsiɣ. Anɛam. Nekk dayem, safi, nekkini ttẓallaɣ. Mbeɛd, safi, mkul ma ẓẓalleɣ ṭṭhur, rnuɣ rebɛa, ma ẓẓalleɣ lɛaṣer, rnuɣ rebɛa, nsiɣ, est-ce que yeǧǧuz akken neɣ ur yeǧǧuz ara? Dir ccix ɣef useqsi. Wagi kan i d aseqsi. Zmireɣ ad ɣermeɣ ɣef tikkelt. Yerbeḥ. Yesselmek. Wagi kan i d aseqsi-inem, neɣ ad d-ternuḍ? U tis tnayen, yan isteqsi s t-id-ini. Yerbeḥ, am d-isel. Nekkini, ad k-d-iniɣ, allo. Am d-isel, aql-ikem-id yid-s. Anɛam, anɛam. Safi, sɛiɣ lehdak, ttewḥiceɣ aman, umbeɛd ttẓallaɣ s ttayemmum, ur cucufeɣ ara s ṭṭul n wass, akkagi. D lehlak i kem-iǧǧan ur tesamiḍ ara aman, neɣ? D lehdak, sɛiɣ lehdak seg uḥegguḥ, teṭṭaf-iyi tusut, umbeɛd ur stuqqteɣ ara s ṭṭul n wass ucaf. Yerbeḥ. Umbeɛd ttẓallaɣ s ttayemmum. Am d-yerr ɣef useqsi-inem. Tura est-ce que yeǧǧuz neɣ d leḥram? Yerbeḥ. Qqim-d yid-neɣ, s ttawil n ṛṛadyu ad tesleḍ i tiririt a weltma. Qqim-d yid-neɣ. Ana. Nurdin, ɛla lxir a Nurdin. Allo, salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Nekk sɛiɣ yiwen usteqsi a ccix. Anɛam. Ma acḥal i bɣiɣ ad steqsiɣ, tura, c'est l'occasion. Nekni tura, bon, tuẓambeɣ, y a pas de problème, mais taẓallit ur ttẓallaɣ ara. Ah, ncallah ad tẓalleḍ. Mais ma avec des gens qui sont soi-disant, yeqqaren-ak, kul yiwen d acu ad d-yini. Yiwen ad k-yini, xaṭer, di sinma ur ttẓallaḍ ad tcemmeṛ tmes, xas di sinma, ur fhimeɣ ara tura, ma d abik ad tfehmeḍ, d kayt, ccɣel. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ad nuɣal, ad nernu ssawalen. Allo, axir fell-awen. Merḥba yes-m, Kamilya. Merḥba. Ismiɛa Rebbi. Naɛam. Ẓriɣ nekk bɣiɣ ad steqsiɣ ccix ɣef nniṣab-agi, nekk sɛiɣ une somme d'argent tɛedda 39 millions, mais ffreɣ-tt pour les appartements-agi ɛadel i d-xedmen akkagi. Ẓriɣ ara est-ce que ilaq ad zekkiɣ fell-as neɣ xaṭi. Acḥal i tesɛiḍ, acḥal i tesɛiḍ? Acḥal i sɛiɣ? Swaswa. 45. Yezzi fell-asen aseggas neɣ ur yezzi ara? Ih, yezzi-d, ffeɣ, axaṭer ur sɛiɣ ara, depuis 6 ans yagi-nni i kriɣ. Après mi d-teffeɣ tayennat-agi, l'option-agi, ḥetta anect-agi rran-iyi-d. Safi, les tranches-agi ttakeɣ i tout, anect-agi akk i ffreɣ, ffreɣ-ten par rapport à ça. Yerbeḥ. Yezzi-d. Ṣaḥit, nsiɣ s tilifun. Ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, ncallah, ad d-iɛebbi yelha. Malika. Axir fell-awen. Axir, mreḥba. Mreḥba yes-m lxir. Bɣiɣ ad seqsiɣ ɣef tẓallit ccix-nni, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ nekkini d taxeddamt, xaṭer ma d-awḍeɣ tameddit itedden lmeɣreb. Mbeɛd, amek xeddmeɣ, bedduɣ qbel si ṭṭhur. Ṭṭhur ɣer lmeɣreb. Mbeɛd nnan-iyi-d xaṭi, nnan-d ilaq ad tẓalleḍ lmeɣreb, umbeɛd ad ternuḍ ṭṭhur ɣer, umbeɛd ad ternuḍ i lmeɣreb-nni. Tura ur fhimeɣ ara amek. La, la, srid, amek i txeddmeḍ iṣeḥḥa, akken kan ad tkemmleḍ. Ṭṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, akken ad t-id-tawiḍ, akken i t-id-ifreḍ Rebbi, akken ad tkemmleḍ. Akken i msefhad. Ṣaḥit ihi a ccix, yerḥem waldik, jazakallahu xayran. Amin, ajmaɛin. Iqbel Rebbi, ncallah. Ad nuɣal ɣer yiseqsiyen i ɣ-d-wwḍen, Linda, tamezwarut tenna-k tuẓam, teswa ayefki, lqahwa-ines ɣef 5. Akka, ɣef 5 n ṣṣbeḥ. Tesliḍ-d a ccix, ad d-nerr ɣef useqsi-agi, ad nuɣal ɣer-s. Ncallah. Wagi, lxemsa, tura atan yettedden après lxemsa, ɛla kulli ḥal. Après lxemsa, ma yella f lxemsa, ma yella d tura s nniya-ines i tečča teswa di lxemsa, ulac walu fell-as, axaṭer atan ladan n wass-agi, par exemple, atan lxemsa u nus, yeɛni iɛedda akin lxemsa, ulac fell-as, yeɛni ṣṣeḥḥa. Ma yella d leɣlaḍ i teɣleḍ, wagi atan nenna-d, ula ma yella mbeɛd lxemsa, ɣef 6, ɣef 7, tettuḍ, wagi ad t-ikemmel yiwen, iṣeḥḥa wagi. Wagi ṣeḥḥa, donc, dans les deux cas, iṣeḥḥa, ncallah. Ad nruḥ ar Yusef, yenna-k-d, xas ur yettẓalla ara, waqil yebɣa ad yuẓum, lǧanaba. Lǧanaba i d-ihḍer. Wagi d amezwaru, Yusef mbeɛd Linda. Mbeɛd Linda, yessawel-d, yenna-k, xas akka ur ttẓallaɣ ara, ama netta ma d tameṭṭut-is, yenna-k ɣef ṣṣiyam. Wagi ifeṣṣel Rebbi di Lqur'an fell-as, ma tuẓameḍ, Rebbi sebḥanu yefka-d, yeɛni, i melmi yiwen ilaq ad yeḥbes ccahawat-ines, yenna-d gar tafejrit arama yeɣli yiṭij, bac yiwen ad yefhem. Ama gar ma yeɣli yiṭij arama d tafejrit, wagi ma yella lmuɛacara-agi gar argaz d tmeṭṭut, wagi yeǧuz, yeɛni ulac walu fell-as, wagi ur yesteqsa ara Remḍan, ula ma yella f lǧanaba i yella, yekker-d akkenni, ṣṣawm-ines iṣeḥḥa, xaṭer d ayen yeḍran uqbel, yeɛni gar mi yeɣli yiṭij, ma neqqar lmeɣreb, wagi d tafejrit. Donc dagi ma yella lmuɛacara, tura ma yella yiwen yettẓalla, ilaq ad icucef bac ad yeẓẓal i tẓallit, mačči i tuẓumin. Ama tuẓumin, iṣeḥḥa, ula ma yeqqim akken, iṣeḥḥa, xaṭer Remḍan neɣ tuẓumin yesɛa ccerṭ, ccerṭ-ines gar, amek i d-nniɣ, tafejrit arama d lɣurub. Tura, wagi, oui, c'est un temps, ilaq yiwen ad yeǧǧ, amek i d-yusa di lḥadit, ad yeǧǧ, yeɛni, lmakla, ad yeǧǧ aman, ad yeǧǧ lmuɛacara. Tlata-yagi ad tent-yeǧǧ, walakin yella i melmi. Rebbi yenna-d: "أحل لكم الرفث إلى، وأحل لكم ليلة الصيام"، voilà، "وأحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن". Rebbi yenna-d: "أحل لكم", yeɛni, yefka yiwen ttesriḥ, yerra-k leḥlal, ma yella yiwen iɛacer yiḍ zzawǧa-ines, lmuɛacara gar-asen, ulac walu fell-as, Remḍan-ines wagi iṣeḥḥa. Nruḥ ar Muḥend, f zzakat, akka i d-yenna, yenna-k idrimen llan, meɛna hnan di berra ur d-kcimen ara taxriḍt-ines, yenna-k amek ad teḍru f zzakat. Neṣṣaḥ tagi, d-nɛawed bac ad fehmen widak, yeɛni, ad d-yettmeḥsisen akka, ad d-isellen. Aṭas i yellan akka, win yesɛan, yeɛni, idrimen ar imdanen, yesɛan idrimen ar imdanen, aṭas n lḥalat i yellan. Aṭas n lḥalat i yezmer ad yili. Lḥala tamezwarut, tefkiḍ-ten i yiwen, ad ten-id-iẓani sanawat, armi teyɛeṣṣeḍ fell-asen. Tu as désespéré, teyɛeṣṣeḍ-ten. Widak-agi, ar imusnawen qqaren-d, asmi ad d-kecmen, ad tzekkiḍ fell-asen aseggas-nni kan. Yeɛni ad tzekkiḍ fell-asen yiwen useggas. Asmi ad d-kecmen. Axaṭer teyɛeṣṣeḍ fell-asen. Atan yeqqim yiwwas, aseggas, sin, tlata, rebɛa, yiwwas-nni i d-yal, u aṭas. Ɛeddan nniṣab, bien sûr, ama d-nini, matalan, 60, 70 melyun, i tefkiḍ 100 d asawen, wigad-agi teyɛeṣṣeḍ. Wagi atan lḥala tamezwarut d tagi. Wagi-agi mačči kul aseggas ad ɛeṭṭa ulac fell-as, balak ur sɛiɣ ara même pas ad zekkiɣ. Ruḥ ad ḍebbreɣ wakken ad zekkiɣ. Non. Lḥala tis snat d yiwen umu tefkiḍ-as, mais tu es sûr, c'est quelqu'un, yeɛni yiwen ad k-ten-id-yerren. Wagi-agi anda tesɛiḍ idrimen, ama ikummersiyen, am wagi-agi keččmen, tteffɣen, wagi-agi ad ten-id-iḥseb. Ad ten-id-iḥseb, yal aseggas, wagi-agi ar ddula, neɣ ar kada, wagi sûr ad kecmen, wagi-agi kul aseggas ilaq ad izekki yiwen fell-asen, axaṭer sûr ad kecmen. C'est une question de temps. Ça veut dire sɛiɣ 70 melyun, llan ar ɣur-i, neɣ llan di lbanka, neɣ llan ar yiwen, neɣ melmi kecmen. Wagi-agi, mačči melmi, Racida, nenna-d kul aseggas, kul aseggas ad d-ijmeɛ ayen yesɛa. Am ukummersu, akummersu yezmer ad yili sselɛa ar flan, win yeznuzun ixxamen, win yeznuzun ṭunubilat, wagi d idrimen ulac-iten akk ar ɣur-s, sur place ula ḥedd-iten. Mais amek i yexdem? Ad yejmeɛ akk idrimen qui est sûr ad d-kecmen, wigad-agi, ad izekki fell-asen yal aseggas. Yal aseggas ilaq ad isuffeɣ fell-asen. Wagi xaṭer d ayla-s. D ayla-s. D ayla-s, et en plus, ulac dinna risque ur d-keččmen ara. Non, ad d-kecmen. Donc ad d-yekcem di nniṣab. Yerbeḥ, nessaram yefhem akken ilaq. Inchallah. Seqsi, nruḥ ar Taseɛdit, tenna-k rnuɣ tiẓalliyin, kul ma ma d ṭhur, ma d... Tenna-d, ternu, walakin mbeɛd à la fin, terna-d aɣram. D aɣram, ur nefham ara acu d aɣram. Hal tara d yiwet ur yeẓẓilen ara, asmi yella mecṭuḥ, tura yettɣram. Aṭas i yellan akka ttɣramen. Tura ma yella akkagi yiwen i yeɣramen, ad yeɣrem ayen i yezmer. Akka, axaṭer taẓallit iɛedda lweqt-is, ad teɣrem ayen i tezmer, ayen i tezmer. U imusnawen qqaren-d ilaq ad nefk azal i tẓallit i yellan yal ass, am ṭhur lɛaṣer, ttneẓẓal amek ilaq, ttneẓẓal di lweqt-is, ad s-nefk lxucuɛ, wala ad netteɣram ayen ur nezmir ara. Arama tuɣal taẓallit truḥ-as ṣṣifa i d-ifka Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi sebḥanu ifka-d ṣṣifa, الذين هم في صلاتهم خاشعون. Ilaq ad ixceɛ yiwen. Ma yella ad tẓalleḍ aṭas, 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 deg yiwen wass ur tezmireḍ ara ad tettuḍ ula rrekɛat ad tẓalleḍ. Yiwen ad iɣrem ayen i yezmer kan. Arami wwḍen kra imusnawen nnan-d, ay axir yiwen ad yeẓẓal kan taẓallit-ines, ad yernu nnafila. Ama d-yenna snat rrekɛat uqbel snat. Ma yella wala ur iceffa ara, ur yeẓra ara, ur yezmir ara. Ma ur yezmir ara, yewweḍ armi ur yezmir ara. Ɣef wannect-agi yiwen ilaq ad isers aqerruy-is, ddehn-is, allaɣ-is, ad iẓer taẓallit i yekteb fell-as Ṛebbi yal ass. Mbeɛd ad iɣrem ayen i yezmer. Ma yella yiwet tẓallit kan ay teɣram, yal ṭhur ad s-yernu yiwet, ad yernu kan yiwet. Lɛaṣer ad s-yernu yiwet, ad s-yernu yiwet. Akka yal ass ad yettẓalla une journée, yiwwas en plus. Akka kan, ad iẓer kan i yezmer, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لا يريد الله بكم اليسر، إنما يريد بكم، لا يريد بكم العسر، إنما يريد بكم اليسر. Ṛebbi yenna-d lyisr i yebɣa, ilaq yiwen ad yerr, yeɛni, ama d taẓallit ama lḥaǧa nniḍen, d taɛkumt ur s-yezmir ara. Nruḥ ar aseqsi-ines wis sin, tenna-k daɣen i txeddem tayamum, axaṭer-nni thellek tikwal, tenna-k sebba n lehlak tettusu. Ayen i tt-ittaǧǧan txeddem tayamum. Tura tayamum-agi Ṛebbi yefka-t-id, laya waḍḥa, yeɛni ihḍer-d ɣef lwuḍu, ihḍer-d ɣef lwuḍu, u lwuḍu ma yella yiwen atan, yeɛni yesɛa tazmert, yesɛa ṣṣeḥḥa, ur yehlik ara, wagi d lwuḍu ay yessexdem, ha? Ṛebbi i d-ihḍren di Lqur'an Lkarim, يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم. Ṛebbi yefka-d laya, yefreḍ-d fell-aneɣ i wakken yiwen ad yessexdem aman. D aman. Mbeɛd di laya nniḍen, anda yenna-d win ay yellan d amsebrid, كنتم على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. Yeɛni yenna-d Ṛebbi ma yella yiwen imma yehlek, imma d amsebrid, imma yufa ara aman, imma yugad, imma ṭṭbib yenna-yas ma yella atan tesxedmeḍ aman ur tḥelluḍ ara, wagi ad yessexdem umi neqqar nekkni remplaçant. D lbadil, d lbadil, tayamum-agi d lbadil. Une fois yiwen iwala yekkes-as lxuf, xaṭer tagi tenna-d tugada. Tugada lehlak, yeɛni tettaṭṭaf-itt lehlak, s lxuṣuṣ ma yella d ccetwa, ma yella d tusut, ma yella d aḍu, wagi maɛlic, yeɛni yiwen ma yugad. Yeɛni imusnawen, الخوف من المرض يجوز التيمم. Mačči ara ma kan tehlikeḍ, la. Yezmer yiwen ad yugad. U teḍra akkagi yiwen uṣaḥabi, Ɛmer ben Lɛas, yekker-d ṣṣbeḥ, akka ad iẓẓal s ṣṣuḥafa, d limam, mbeɛd iruḥ yetyemmem. Netta walan-t ur yehlik, la, ur yehlik ara. Netta ilaq ad icucef, ad icucef, iwala yessexdem tayamum. Ruḥen ar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnan-as, atan ur nwala ara yehlek, amek i yessexdem tayamum-agi Ɛmer ben Lɛas? Dɣa yessawel-as-d Nnbi ucbiḥ, yenna-yas, acu akka i txedmeḍ? Yenna-yas, ugadeɣ ad helkeɣ. Idan yiwen yugaden, maɛlic, yeɛni ad yessexdem tayamum-agi, maɛlic. Ad nuɣal ar useqsi n Kamilya, tenna-k tejmeɛ iṣurdiyen, tessaweḍ nniṣab, lmeɛna kan ad tefk daɣen deg uxxam. Wagi nehder-d fell-as, nenna-d ma yella am tagi tura, ma yella tessen ya kullec, mazal kan ad ten-tefk, l'AADL-agi, xaṭer l'AADL d asenyi ttekka, wagi ad ten-tefk d ayla n ddula, ay ruḥen i wakken ad tesɛu axxam, ad uɣalen d idrimen mačči ines. Donc ad uɣalen ur ttezkiḍ ara fell-asen. Ma akken ffɣen, nenna-d ma tessenyaḍ kullec, ddula txemm-ak-d lekwaɣeḍ et tout, wagi ad uɣalen d idrimen, ad ruḥen ar bab-is, ad uɣalen mačči inek. Ur ttezkiḍ ara fell-asen. Dima mazal-aɣ yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin. Ad nkemmel ɣer iseqsiyen-nwen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, dɣa ad d-nesmekti, nniɣ-d, ṣṣefḥat-agi, azekka d taɛcurt. Aṭas n leɛwayed akkagi i d-icudden ar ɣur-neɣ, dɣa ccarikat nniḍen, llan wigad ixeddmen ama akked-nneɣ tarfiqt-nneɣ Tasaɛdit, ama d timcerḍin, ama d ṣṣadiqat, leɛwayed-nneɣ n Leqbayel, acu ad d-tiniḍ? Ṣṣeḥ, di tɛacurt-agi tani, aṭas i iḥemmlen ad d-jemɛen tiwaculin, ad d-asen iɣriben, ama wigad ibeɛden, xeddmen, yeɛni ad zlun i wakken ad fken, ama d lfuqara, ama d imeɣban, ama wigad ur yesɛan ara, ama d tuǧǧal. D ayen, yeɛni, neḥḍer timcerḍin-agi, mačči d yiwet, mačči snat, d ayen yelhan, d lɛada i xeddmen Leqbayel di tuddar, i wakken ad ṣeddqen, i wakken ad fken, wagi d nniya-nsen, nekkni ur nkeččem ara di nniya n wiyaḍ, ur nxeddem ara lfitan, lfitan-agi, lmacakil, ur llan ara, xaṭer zik ulac-iten, d ayen yessefraḥen i llan xeddmen, kul yiwen nniya-ines, ur nkeččem ara daxel n wul yiwen, ad nwali acu yellan. Wagi iṣeddeq-d, yenna-d i wacu, yenna-d i taddart, i at taddart, yewwi lḥasana, ama yewwi-t-id deg wass n tɛacurt n wass. Walakin wwin-d akkagi lɛada-yagi wakken ad tili tɛacurt ad d-ijemɛen, d ass i wakken medden, yeɛni, ttṣeddiqen, ttekksen, yeɛni, ɣef lḥif, ɣef aṭas, ɣef imeɣban. D ayen, yeɛni, yelhan, d ayen, ncallah, ad d-yawin lbaraka, d ayen, yeɛni, ad d-yawin lḥasana i bab-is, ncallah. Kul win ay ixedmen annect-agi, ncallah, yewwi-d nniya wakken Rebbi ad t-iǧazi, ncallah ad t-iǧazi. Nruḥ ar Ǧamila, a Ccix, lxir a Ǧamila. Salam ɛlikum. Ɛlikum salam. Salam wa rahmatullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ, Ccix. Bɣiɣ ad seqsiɣ ayen yeɛnan lemɛaṣra n twelliyin, a Ccix. Naɛam. Taɣruḍt n lɛid. Tidak-ini deg Iɛeẓẓugen, imɣaren n taddart dɛan. Dɛan i wakken ur ttaken ara taɣruḍt i twelliyin. Meɛna nekkini zliɣ, wwiɣ-as i twellit-iw. Bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que sɛiɣ ddnub ɣef wayagi neɣ ala. Bɣiɣ ad k-seqsiɣ diɣen nniḍen. Nekkini xeddmeɣ di lakul. Yettaṭṭaf-iyi ddhur d lɛaṣer di lakul. Ṣafi, ttẓallaɣ dinna. Donc, amek ttweḍiɛeɣ, ad ssirdeɣ kan ifassen-iw axenfuc, axaṭer ur sɛiɣ ara amkan anda ad tweḍɛeɣ. Ṣafi, di lbiru-inu kan, ad ssirdeɣ ifassen-iw axenfuc-iw, ad mesḥeɣ ɣef lximar-inu, ḥaca-k d iḍarren-iw, est-ce que yeǧǧuz-iyi taẓallit-iw? Est-ce que ilaq ad ɛiwdeɣ à chaque fois, diɣ ma ẓalleɣ lɛaṣer, diɣ akken ad tweḍɛeɣ akken, neɣ yiwen ubrid kan? Yerbeḥ, wagi d aseqsi-inem? Dayen, c'est bon, ṣaḥit. Sel-aɣ-d ihi s ttawil n ṛṛadyu, weltma-tneɣ Ǧamila. Aseqsi-ines iban tenna-yak lemɣafra n twelliyin, tella, amek i qqaren, ddeɛwa, akkagi kra n tuddar sɛant tikwal. Ulac aseqsi-nni n Racida, Malika, nǧaweb-d fell-as. Malika. Sin ad d-inin taxeddamt, taxeddamt, ha? Yerbeḥ, redd ɣef useqsi-ines ma nettu. Ucfiɣ, yeɛni, ulac, ulac. Ɣef tẓallit, ula nettat tettemcabi, tẓallit, ma d-taweḍ si lakul, ma d-taweḍ si lxedma. Lmuhim, tura, taẓallit win ixeddmen, yak akka, atan di lɛibada. Xaṭer lɛamalu ɛibada daɣen. Ur zmireḍ ad teǧǧeḍ lxedma-inek ad teffɣeḍ. C'est pas possible. Atan win yesɣaren, matalan, ad yedden ɣef 3:30. Ṣaḥi a Ccix, Malika terriḍ-as din din, tenniḍ-as tɛedda tẓallit-inem, akken i m-s-tebɛed. Xlaṣ. Akka. Ok. Maɛlic, ad nuɣal idan ɣef ṣilat ṛṛaḥim-agi, tagi ad d-isawlen si Ɛẓeẓga. Tagi idan nenna-d belli tugilin ur txeddmeḍ ara lxir. Wagi maɛlic, yeɛni, ulac fell-as. Tewwi taɣruḍt-agi, balak d lɛada, bɣan ad respectin les, c'est une tradition, c'est sûr, certain, bac irkelli ad ttawin, ad sɛedlen tiwellitin irkelli, ad sent-ttawin, axaṭer yettili rubbama tismin, balak ila acu d-ttafent akka. Tura acu d-nini, leɛwayed-agi, ma yili tcudd ar lḥaǧa yesɛan la logique, u lḥaǧa yelhan tout, faut la respecter. Faut la respecter, au contraire, ilaq ad teqqim, ur ilaq ara ad truḥ. Ma yella d lḥaǧa tewwi akkagi d cadeau, tewwi-d nniya-ines neɣ acu, ncallah ur tesɛi ara ddeɛwessu, yeɛni. Ncallah ur tesɛi ara ddeɛwessu, xaṭer yeɛni ad yeqqim d lxir i yexdem yiwen, ur yeffiɣ ara, ur yexdim ara ccer. Yak akka, ur yexdim ara ccer. Mais voilà, tewwi-d nniya, balak twala txuṣ, xaṭer tezmer tili tawellit-agi txuṣ ɣef tayeḍ nniḍen. Balak tina jamais wwin-as-d ala d yiwet lmunasaba. Ɣef wannect-agi, ncallah, yeɛni ulac ddeɛwessu, ncallah, fell-as. Nesɛa ɣef tẓallit-ines aḥric wis sin, aseqsi-ines. Nɛam. Semḥ-iyi a Ccix, ad d-rnuɣ asiwel nniḍen. Wezna, lxir? Wezna. Anɛam. Lxir, merḥba yes-m. Anɛam, yerbeḥ. Anɛam. Tella rbiɛ di Remḍan. Allah ibarek. Ibarek fik, aqcic acu yettuɣ ar ɣur-i. Bɣiɣ ad amek, ad rreɣ, bɣiɣ ad rreɣ Remḍan-iw, est-ce que ad ttuẓumeɣ d aswat neɣ amek? D aya. Yerbeḥ. Ad tsemḥeḍ. Akken ad terbeḥ. Ad nkemmel, nkemmel wagi, tagi ɣef tẓallit. Taẓallit nenna-d d'abord, yiwen ayen di lxedma, atan di lɛibada, ilaq ad iẓer akka, di lɛibada. Ur yetteffeɣ ara si lxedma wakken ad iruḥ ad iẓẓal, wagi ur yelli ara, ukan medden ad ruḥen ad ǧǧen lxedma-nsen, ad teḍru tawaɣit di kul ḥaǧa. Ɣef annect-agi, taẓallit, lḥemdullah, lweqt-ines, ce n'est pas par minute, am ṭṭhur yesɛa waḥed snat n swayeɛ neɣ tlata, lɛaṣer yesɛa snat neɣ tlata, i d-iffeɣ yiwen ad iẓẓal deg umekkan izeddigen, ad itweḍḍa amek ilaq. Ma yella llan ttawilat deg umkan anda yella, xedmen-asen imukan, ddula tweffer-d lumuṛ, maɛlic, izeddig lḥala, tweḍḍa weḥd-s, i Ṛebbi sebḥanu, bla ma, yeɛni, ssames amekkan, bla ma walan-t-id medden, bla, i Ṛebbi sebḥanu, annect-a. Ma yella iwala belli ulac ccuruṭ akk i yellan, lwuḍu tifedma amek ilaq, ad yexdem à moitié, amkan balak d amkan anda ttɛeddin medden i yumes, wagi ad iruḥ ad iẓẓal deg uxxam ɣef iman-is, point à la ligne. Akka ilaq ad nefhem tamsalt-agi. Wezna, akka d-tesliḍ i useqsi-ines, Wezna, aseqsi-ines, yeɛni, ɣef tin, yeɛni, i d-yerban di Remḍan. Tamezwarut ad tɛeddi lḥala, amek i neqqar, ḥalat nnifas. Ḥalat nnifas tesɛa 41 yum, akkagi, la moyenne-ines, c'est 40 jours. En général, c'est 40 jours. Après 40 jours, ad iruḥ idammen meqqar, idammen, yeɛni, lwilada, neɣ tarbit, mi d-terba. Mbeɛd, ad d-tas tani la période anda ilaq ad tessuṭṭeḍ, ah? Ma tessuṭṭeḍ, ilaq ad tesɛu ayefki, donc ilaq ad tečč. Ur tezmir ara ad truḥ ad tuẓam. Axaṭer d lḥeqq tani n llufan. Llufan ilaq ad yemmet, ilaq ad, wagi ḥeqq. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. عامين. عامين. Ma yella tura tezmer, après 4, 5, 6 mois, yuɣal imeqqar, yebda itett cwiya, ad tebdu ad tuẓum, ad teɣmit. U ma yella yeṭṭef-itt mbeɛd, wagi tesɛa ssebba, kra imusnawen qqaren-d ad tɛawed-it, ad tuẓam-it kan, llan kra i d-iqqaren ad ternu tṣeddeq cwiya fell-as, yeɛni yella cwiya lxilaf d amecṭuḥ gar imusnawen, mačči ḥaǧa, xaṭer kul ass ma yella tefkiḍ 10000 acu llan deg-s, ulac walu fell-asen. Ma yella ur tefkiḍ ara, llan imusnawen i d-yennan belli d ssebba, ssebba ur tezmir ad tuẓam, axaṭer turḍiɛ lwalad. Ama baɛḍ imusnawen d-nenna, surtout sadda lmalikiya, i ntabaɛ nekni, l'école-agi des Malikites, l'école-agi ɣef azekka meqqraḥan n lfiqh, qqaren wagi ma yella ɣef llufan, mačči d ṣṣeḥḥa-inek i d ssebba, ad ternuḍ ad tṣeddqeḍ yal ass. Yeɛni, kul ass, yeɛni ur tuẓam ara, ad tuẓam-it. Wagi ma yella iɛedda aseggas, yeɛni mazal ad tessuṭṭuḍ, armi i d-iwweḍ Remḍan-nni i d-ileḥḥun, winna ad tuẓam-it, ad tɣerm-it, u yelha ad ternu ad tṣeddeq yiwen wass. Tanemmirt a Ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tririt. Tanemmirt i wigad daɣen i ɣ-d-isawlen, ssarameɣ sfayden-d u terriḍ-asen-d akken ilaq ɣef iseqsiyen-nwen.